26 centimos kada litro sa diesel, kag 13 pesos kag 64 centimos kada litro sang kerosene. Nanawagan ng Integrated Bar of the Philippines ang timely nga resolusyon agot sa isyu nga nagapalibot sa anti-terrorism law kasunod sa approval sa implementing rules and regulations o kon IRR sini. Ginpahayag ni IBP President Domingo Egos Casoya nga ang IRR hindi maghimo mapangunahan ang probisyon sang layi nga nagakinahanglan sang klarifikasyon. Una na ginpirmahan sa Anti-Terrorism Council ang IRR nagligad nga semana 3 ka bulan matapos nag-epekto ang layi. Sunod sa DOJ ang IRR tuyo nga maghatag kasanagan sa probisyon sang layi kag magpaathag kung ano ang dapat kag hindi dapat nga himuon sang publiko agud masunod ang layi. Sa nibaluan may 37 ka petisyon sa anti-terror law sa Korte Suprema sa diin ang IBP nagfile man sang petisyon nagligad nga bulan. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:42. Para naman sa Banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, kaiban pa sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ate, sige, nadula kita sa Makadali Action Door sa Facebook, no? Kaya nagbisyo ang ato niya internet. Ang internet, sa isa ka pa internet provider ta, nagbisyo. Good morning lang da. Nagsaylo na lang Nagsaylo ka spiak. May lang kay damo, tadiya internet provider, Action Boy, di ba? Ano man nga, amo nga sitwasyon, kakadula-dula sila ilaya. Anyway. Perfect. Ari na ko no, ay salamat silang ni Kuan. Sino nagpasalamat? Ni Rayjan Tan Villalon. Nakabalik na. Fuerte ba no? Okay. Gracia Horeta Horvidalia, good morning. Ma-Earl, Maing Agaman, Marilyn Abarte, Alex Montesa, kay Helen Montano, Gladys Noble, good morning lang. Kay good morning kuno kay Ping Sol, no? Sa kay Dennis Richard Tiboroma. Nag-greet ako ng taga Island Green kay sunggod na sila sa iya. Mga karumahan niya to, Action Boy. Mga niya. matalom, no? Correct. Maka-tetanus. Hindi makabulusog. Makabulusog. Makabusog. Gahabok mong. Lisa Joy Elon Amoroso, good morning. Kag happy birthday gali sa kay Edeline Inday Libuon. Happy birthday, Inday. Happy birthday. Karon nga now. Happy birthday gid sa imo. Sa kay Kelly Jelly, good morning man. Rita De Leon Catalan. Veronica Santillan Manukan. Alex Montesa, patabi lang luwat ang family Selo, no? Kadugay ko no sa hulat niya. Welcome back, hambal ni Vanessa Mayo. Welcome back, news team. Yes. Siya ba subong sa Canada, Action Boy? Going pa lang. Sana all, no? Going pa lang sa Canada. Yes. Gaka-feel yan ako, no? Lapit na ko, no? Lapit lang ng Minnesota, kang Canada. Hindi ko kabalo. Pero kay... lapit ko ron, hindi man sa mag... ang balang ko nga lapit sa Canada is Texas. Ang okay. Texas, ang balang ko malapit da. Kaya daw ba arat ang border mo?
Sige. Wala ma-travel mo malang sa Baylan kaya Correct. Baylan di mas lang mag-travel dira eh. Tiding ka nakagina. Actually, yung ilang mga border do, pwede lang man na yung kumbaga matrend lang. Ay, ibang gina-trend lang na, meron Ang ilagan ni Kwan eh, ng Kwan lang, ng by yung mga cars. lugar, di ba? By cars lang, oo. Meron man nga, sila, pump boat lang, ha? Yun yung Canada, Kwan niya, land trip lang niya, pwede na sa'yo. Sige Dra na ta kay Vanessa, sa kay Maria Elena de Iret. Good morning, man. Kami 7 Heaven Action Boy, ara man siya. Good morning, Heaven. Kay Teresa Linacayo, maing aga. Kay migo ko, Rod Simon. Good morning, Rod. 8 hours ko by car. By car na siya. 8 hours. Sana all. So, where in Canada? So, yeah. So, diin sa Canada, Ma'am Van. Pwede ka upo. Sila paginasang Mexico. Ang lapit gali sa Laco. Ang lapit gali sa Texas is Mexico. Ang lapit sa Texas, Mexico. Ang border nila, darat na gali yung border. Okay. Sige. Lain man naging Canada. Lain man yung Canada. In fairness, lapit tayo lang nagali, 8 hours do, lang Action Boy, nagabiyahe ka lang, Biyahe ka lang Cebu, painubaan, balik eh. Oo, balikan, hinubaan, Balikan ka lang sa private inubaan. car. Malayo-layo sa kumpara rin mo, abi Bacolod Dumaguete eh. Oo, Bacolod medyo layo. Dumaguete, mga 4-5 hours mo. 6 hours, depende sa dlagan Galing mo. gati, ang dalan to, perti katawhay padalaganan. Yes, of course, Action Boy. Sige. Si Medalyn Jordan, Action Boy, ara man siya nagaupod sa aton. Good morning! Good morning. Standby na kita sa mga balita naton sa showbiz, balita international kay iban pa. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay. Action Radio Philippines Standard Time, na 7:48. Kag sa detalye na balita international, ginkasuhan sa US Justice Department ang anong ka-Russian military officer bangod sa pag-hack sa mga kompanya. Nagagamit ang mga inisang destructive malware agod gubaon ang pila ka libo nga mga computer nga naging rason sa ang $1 bilyon dolyar nga pagkapyerde. Ginalaki pa ng mga inisang Russian Main Intelligence Directorate, isa ka military intelligence agency sang General Staff sa Armed Forces. Pila sa mga ginatake nila among Ukraine, Georgia kag ang eleksyon sa France. Nagapatubang ang mga inisang kaso nga conspiracy to conduct computer fraud and abuse, conspiracy to commit wire fraud, damaging protected computers kag aggravated identity theft. Ginpatigayan ang mga insidente umpisa pa sa Nobyembre 2015 tugtog Oktubre 2019. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, sa aton sini nga foreign currency exchange rate, ang US dollar mayara karon baylo nga 48 pesos kag 54 sentimos. Ang Singapore dollar 35 pesos kag 74 sentimos, samtang ang Hong Kong dollar may 6 pesos kag 26 sentimos. Samtang nagahulat pa sa karon ang Philippine Airlines sa pangkumpiyansa nga ang pagbalik sa non-essential outbound travel karon nga semana magaresulta sa mataas nga demand sa mga pasahero. Sunod kay PAL spokesperson Maria Cielo Villaluna, ang PhilAir nag-operate lamang sa 17 tubdog 20% sa normal flight frequencies bangod sa COVID-19 pandemic. Sa nagligad na semana, ginanunsyo sa National IATF nga umpisa sa Oktubre 21, kakas na ang restriction sa non-essential outbound travel sang mga Pinoy. Kag sa ito naman nga balita entertainment Action Boy, emotional siya Moira de la Torre. Of course, familiar ka man kay Moira, no? Imo nga hinablos sa pakaisa. Nga Sa pakaisa sa akon nga pakadua. Perfect. Pakaisa ni sa akon pakadua. Hinablos ni sa pakaisa sa akon pakaduha. Pulte, no? Sa Kabudlay. kabudlay ang iangot. Oo. Kayo man Action Boy, nakabaton siya sa multi-platinum certification sa iya nga album. Imagine Action Boy, kabulo kapila ang iya nabaton nga platinum awards. 11 malang.
Grabe. Diba? Kung mo platinum, pila ka albums ang nabaligyan na? 3, Malaya niya nga Hindi, album. pila bala ka daw kadamo. Bala. Ay, wala ako kabalo, Action Boy. Maglabot ka platinum. I think mga kuha na 50,000. Or, Amo na. sa mo. Once makabaligya ka 50,000 ka album, platinum na dayon. Ay, doon ko na. Pero basta mo na siya. Okay. So basta 3 niya ka mga mga albums. Amo ni ang Malaya, ang Ikaw at Ako, kag ang Patawan, di ba? So nag-trending ni si Moira. Actually iyan ni nga tawag sa gani. Tawag sa ng ano blas ang tingog, klase sang tingog. Genre. Genre niya subong. Ang iya gining gauso-uso. Ang gumamo na Black Action Boy. Anong kanta? Uy. Anong kanta yaw? mga mga din. Ano? Di ko inakala. Okay. Yes. Mama na Black Action Boy. Darating. Yes, Action Boy, kaya mo na. So, subong, siya ang ginakabig nga female OPM artist, gid Action Boy. Bukod sa iya mga digital platinum certification. Siya gid may pinakamadamo, Action Boy, nga female OPM artist. Right. Handom man isang kadamaan, Action Boy. Actually, handom ko man imong galing kay na siya na lang anay Siya subong. na. Sige, congrats Moy. Yes. Nagapabilin nga hilway sa COVID-19 ang 12 ka mga PBA teams nga nagapakigbayan sa karon sa All Filipino 2020 Philippine Cup sa Clark, Pampanga. Ini matapos ipagawa ang resulta sa second round sa COVID test. Madumduman ginsunod sa PBA ang NBA bubble para sa ila restart nga nag-umpisa sa Oktubre 11. Sa karon 350 ang PBA delegation nga nagapaydalam sa mandatory testing kada 2 ka semana nga magalawig ini tubtob Disyembre. Ang mga teams ang inalakipan sang TNT Tropang Giga, Meralco, NLEX, San Miguel, Magnolia, Ginebra, Alaska, Northport, Phoenix, Terra Firma, Rain or Shine, kag Blackwater. Balita Espesyal! Energy! Action Yeah. Boy! Kag sa aton Oh, yeah. mga ka-action. Maka-yes, no? Kaya pa man, kung si Rafael Caceres, ya, pwede pa kuno kapadala sang entry para sa SAP. Ay, wala na, Why Action now? Boy. Tapos na. Actually, kung may entry ka, makapadala, liwat bala. Aliwat! Actually, kung may entry ka na, di ari lang na, di. Oo, ari na, di. Ginagabot-gabot lang na di siya, no? Oo. Muna siya ang... Ari di ho, sa aton may waga nga ball. Alam mo namin ni Martin Salmorin nga, please notify my story on your messenger, man. Ang about ni Guro sa ano naman niya, 4-piece? 4-piece, ano wala pa na scene or basi wala ka na nakaabot sa deadline? Base, ambot away ko kabalo. Richard Pacheco, good morning ko no sa taga Hacienda Zaragoza sa Central Macau. Kag happy birthday liwata sa kay Edeline Inday Libuon, karong adlaw happy birthday Inday. Happy pa birthday. Enjoyable ang imo birthday. Belated happy birthday naman niya Action Boy kay Action Brian. No, Kahapon kahapon. wala kabalo nga birthday gali. Kahapon. Happy birthday, belated happy birthday Action Brian. Amo to nga gin pasiga ang Halandumon Tower. Yes, para sa iya. In fairness, bongga. Kay birthday ni Action Brian. Dali lang gid bala si Dennis kay ginambala niya ko aluminum award lang kuno ya akon. Ay gabi ka. Sige agad des. Gusto mo guro di ka kalabay pa himamaylan. Mayor Maymay Nicor, mangilimutan. Good morning. Sige. So nagaupod sa Manitoba and Ontario. Okay. Okay. Ano ganing main ano ganing capital sa Canada gani? Di ko kabalo Ottawa. Ano ba ta? Hindi. Canada, Ontario, di man. Hindi man, ilain ang kapital na din, hindi sa kwan, hindi sa... lain na siya. Hindi sa Blackcomb, kwan gid daw. Lain sa mga Ontario, Ottawa, ya daw ka... kwan daw ka balanon mo gid. Ang social studies mo so, naway ka nakabatanda? Ambot, nalipat. Naku, tiya dugi-duga na to. Hindi man Alberta. Hindi kay province ng Alberta, Action Boy. Perfect. Sige lang Nalipat na ko. Basta ara sa ako niya paminsaron. Galing kay hindi gid siya mag-release. Hindi sa punta dila mo. Hindi gid siya ya. Dapat i-search ta gid ya. Hulta ko bala. Sige lang, tanda ka.
Ontario, Canada. Capital of Canada. Capital of Canada. Do ka budlay, nasa do sulit-sulit ilang kuan. Ottawa? Tawa, singinan nga, aral na nila sa mga Ottawa. Ottawa. Abi ko bala, southern part ni siya sang Action Boys, east of Southern Ontario. Basta Ontario province. Basta Ottawa. Doka mo na Manila. Aha, Manila. Do ka Manila siya. Manila City, province ya Manila. Correct man? Or hindi? Hindi guro Hindi guro, dasala guro Manila is a city. Ara na sa National Capital Region. Mga city, abi sila Oo. Ara dira, Sila nga. Basta kabalo na tanga ang kapital sa Canada, Ottawa. Ottawa, hindi Otanga. Ottawa. Province ya Ontario. Okay. Sige. Okay. May ara man sila guro uiyak no? Nga. Uiyak kay Ottawa. Sige, agid na. Uiyak. Gusto ko niya kato Action Boy ang Alberta. Gusto ko niya kato ang Lake Think Louise. I'll move back to Alberta, weather's good there in the fall. Tapos namin na di ako na Action Boy Four ang strong winds. Four Strong winds sa kanta bla. Think I'll go out to Alberta. Tapos Action Boy, kung ga-start pa lang ka kuno nga gusto mo mag-star bala sa Canada, dira ka kuno sa Alberta. Kaya barato da ang living bala Action Boy. Mas cost of barato living. sang cost of living sang sa mga city gid, mga highly urbanized. Amo na talaga mo na sa ang subject sang kanta ni Neil Young, Four Strong Winds. Four strong winds that go lonely. Daso na tambalita special. Kito na limtan. Daso na Kaya wala lang alam ng oras. Oo. Anyway, standby na sa Action Hotline. May ko po din sa Action Brian Morden. Ang inyo naman din ang news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio.